Mamamati naman kita han pulong han Ginoo. Okay ito ha iyo. Grabe, the presence of God is really resting in this place. Naabat talaga naton hiya. And right now, I believe that we are ready and our hearts are now open and ready to receive kun ano man an karuyag ni Lord ipaabot ha aton. But before that, mag-pray anay kita. Let's pray that the Lord may speak to us this moment. Hallelujah, Lord. Salamat han imo presensya, O Dios. Thank you so much, God, for resting on our hearts this morning. Thank you, Lord, for speaking to us very personally, for dealing, Lord, the issues of our hearts, and for addressing our needs, spiritual needs, Lord. And God, we pray that you may speak very personally ha matag usa yana nga kaorason, O Dios. We believe that you have a message for each one of us. Lord, we are ready to receive you, Lord. And we pray that your word may bring change ha amon mga kasingkasing, ha amon mind, ha amon perspective, O God. You maybe are delaying your coming, God, but we pray that you may find us faithful when you comes. Lord, we pray that your people, God, will engage more in expanding your kingdom, in bringing out the calling that you have entrusted to us, in fulfilling the vision that you have given. Salamat, Ginoo, hini nga privilege. Hide me at the back of your presence. Be revealed in this place through your word. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Hin-o dinhi an naka-experience na han nag-apply ka tapos na-hired? Na-hired ka? Kay ano ka kaya na-hired? Hin-o ha iyo an naka-receive na han sugad hini nga text? Wait lang. Hin-o naka-receive na ha iyo han sugad hini nga text? Dear Charis Abalos, we're delighted that you've accepted the job offer for the statistical researcher position. We highly hope for our partnership and look forward to having you in our team at PSA Samar. Our HR team will soon share a comprehensive onboarding plan to prepare you for your first day. Hin-o an naka-receive hin sugad? Hi Charis. Charis la. Ano an feeling? Ano an feeling nga, "Wow, na-hire na ako han akon gin-a-applyan"? Di ba kaupay ito nga feeling? Ibig sabihin, there is something about you nga ginpili ka among the applicants. There is something nga may ginpo-possess mo, that you have the edge over others. Ano an sunod nga ginpapahimo ha imo once naka-receive ka hini nga text? Requirements. Very good. Adi gud didi an mga hired ha nga banda. Kay didi an makusog-kusog. Mga hired adi didi. Requirements. So, ano an ginhimo? May-ada hira ginhahatag nga list of requirements nga imo ig-a-accomplish. But, may-ada pa usa nga challenge. Just like han amon mga pinanhimo, sobra ini hiya ka makuti. Sobra ini hiya ka stressing. Nadiri ako pagyakan han stressing nga word. Pero amo talaga hiya an, kun i-describe mo. Ginpapaano an iyo mga requirements? Ginpapapasa ba an mga original documents? Ginpapapasa ba an imo original PRC ID? An imo PSA? Diri, di ba? Ano an ginpapahimo? Ginpapa-certified copy. Ginpapa-certified copy. Kay ano daw la nga kailangan certified copy an aton ginpapasa? Pwede man ig-photocopy ta na la ito hiya pasa. Ano kaya? Bakit na dapat naka-certified copy? Para diri? Para diri fake. Very good. Okay, there are three reasons why is there a need to certify our documents. Media team. Okay, let's welcome the three important reasons. Kay ano nga kailangan ig-certify an aton mga documents? First is for preservation of original documents, of course. You cannot pass or submit your original documents kasi pwede hira mawara. So, gagamiton ta pa man ito hira next for future purposes. Diri hira pwede nga ipasa naton kasi pwede hira mawara or ma-damage. So, an kailangan ginaaro is copy, but certified copy. So, for preservation. Panduwa is admissibility as evidence. So, meron ngani admissibility. Ako rin spelling. Pero let's try to understand the word admissibility. Admissibility is permissible, meaning permissible, permissive, accepted, allowed. That is admissibility. So, accepted nga ebidensya nga ikaw talaga an tag-ada hito, nga ikaw iton hiya nga gin-describe han document. So, diri karawat kon diri authenticated, kon diri certified true copy. And lastly is verification of authenticity. Kailangan ngayan it aton document is authentic. Siring pa ngani ni Ate Cha, para diri daw fake an document nga aton ginpapasa. Dapat ma-secure or ma-sure han company nga ungod an document nga imo ginpasa. Diri ka fake nga tawo. Because the company is wise. Wise ito hira an tag-ada han mga business firm, institutions, they are wise that they will not hire anyone nga diri worthy han position, nga diri worthy han salary nga iya makakarawat. So they have to verify an mga documents nga imo ginpapasa. So one way to verify is through a certified true copy. Nag-aano man an pagpa-certify, makadto ka ha? Kon damo nim kwarta, makadto ka kanda Attorney Teves, Attorney Uy, kay mabayad ka didto, private. Pero para sa amon, medyo kapos, makadto kami ha Bulwagan, ha PAO, public, ano PAO? Attorney office, ganon. Ha PAO kami makadto. So, kadamo kami hiton magkinadto-kadto, magbinalik-balik, kay danay mga kulang-kulang an amon mga documents. Sino didi an na-hire ha DepEd? Naka-experience ito hira ngan matangis-tangis, but kailangan naton mag-go through han process. Now, why is it that companies would require a certified copy of documents? Why? I believe that it is not just for the sake of authenticated documents. Diri la ito dida. But because they want to make sure that they are not hiring a fake person. That every company wants an authentic prospect. They wanted to ensure that whom they are hiring is worthy of the position and the wage as well. Same as true in the kingdom of God. The Lord wanted to make sure that He is hiring credible people to run His business. Why? His company is only for those who have the heart for service. An kan Lord company, an iya kingdom, an iya business, diri hiya pwede hadton mga tawo nga waray heart for service. I tell you, if you don't cultivate or develop a heart for service, the Lord will not entrust His kingdom, His business to you. Just like the typical hiring process, the Lord also wants to certify His prospects. The Lord only entrusts His kingdom to certified people. In order for us to be entrusted with God's business, we need to establish our credibility. That leads us to our theme for this afternoon. Ano an aton theme? Siguro may-ada na kamo idea? Okay, a certified servant. It is found in Matthew 24, verses 45 to 47. Okay, let's read the passage. Okay. In NIV version, it says here, "Who then is the faithful and wise servant, whom the master has put in charge of the servants in his household to give them their food at the proper time? It will be good for that servant whose master finds him doing so when he returns. Truly, I tell you, he will put him in charge of all his possessions." May-ada ngadi TPT version para mas klaro hiya. "Who is the one qualified to oversee the master's house? He will be a reliable servant who is wise and faithful, one he can depend on. The master will want to give him the responsibility of overseeing others in his house, for his servant will lead them well and give them food at the proper time. What joy and blessing will come to that faithful servant when the master comes home to find him serving with excellence. I can promise you, the master will raise him up and put him in charge of all that he owns." So, kaupay han word ni Lord. Now, what do you think? Oh, no. Just a short background la han aton passage. Our passage happened right after Jesus' triumphal entry. So, kahuman han triumphal entry, amo ini hiya an mga pangyayari. So, ha Matthew 22 an triumphal entry, ngan amo liwat ini an time when Jesus drove out those who are buying and selling inside the temple. So, kahuman han triumphal entry, di ba, kumadto hiya temple, naabtan niya ngadto nga may nagba-buying and selling, may-ada an mga money changers, sa adto naabtan niya. And the Lord felt something bad. Siyempre, waray hiya kaupay han iya naabtan. So, iya to, naurit talaga, nagkaada hiya hin holy anger. An tawag adto is holy anger. Pwede kita mag-isog, but dapat holy anger. Okay. Acceptable an iya pag-isog, acceptable an iya pagpinantugyab han mga lamisa nga adto, magkasabra gani hira mga kwarta. Okay adto hiya nga ginhimo ni Lord. It was a holy anger. Nga nauurit hiya nga an iya house of prayer, ginhihimo nga business firm. Ginhimo didto nga negosyohan, hala, pamalit, panmaligya. Diri na lugod hira nagfo-focus han dapat himuon. Pero the best talaga naton mga business people didi ha church kay they are more focused han buruhaton han kingdom than their business. That's why God is prospering them. And this was also the time, adto nga pagpinanbaliktad ni Lord han mga table, it caused the Pharisees and the teachers of the law to question Jesus' authority. So, ano it hiya? Hin-o ngani ini nga nagpipinanbaliktad man han mga lamisa? Hin-o ngani ini nga nag-iinisog? Kay ano may sugad hiya nga authority? Diin tikang ito nga iya authority? Gin-question nira an authority ni Lord. Ira ito ginpakiana ni Jesus. Diin ka hito? Kay ano sugad ka mag-isog? Ano it im kapas mag-isog? So, he has been questioned by the teachers of the law. So, hini liwat nga time, it was also when Jesus predicted the end time. And ngan han mga signs to take place. Tapos, an aton passage yana, it is a part of the warning that Jesus had given to the disciples. He has been warning his disciples to always be ready, for he will come at an hour when they don't expect him. So, ano an emphasis ni Lord ha aton passage? We have here two emphases. Gin-emphasize ni Lord that when He comes, He would find many servants resigning from their duties. And the other one, He would find many Christians withdrawing from their commitments. That's why nasa-sad hi Lord duro when He said, "Who then is the faithful and wise servant?" Diri la ito niya ginyakan nga waray emotion. Ginyakan ito niya nga may mabug-at nga ginaabat. Knowing nga an mga tawo ha Israel doesn't believe him. Their hearts are far from him. Sobra hiya nabubug-atan nga, "May-ada ba ako maaabtan nga servant nga nagse-serve ha akon when I return? May-ada ba ako maaabtan nga faithful ha akon nakikita ha mga tawo nga akon kon diin ako nagpe-preach? They don't understand my word. They don't understand my message. How can I return to a church nga faithful mag-serve ha akon?" Sobra hi Lord nabubug-atan. So, ha aton verse, verse 45, nayakan dida hi Lord, "Who then is the faithful and wise servant, whom the master has put in charge of the servants in his household to give them their food at the proper time?" I tell you, I tell you, mga bugto, han pagyakan hini ni Lord, maaram hiya that only certified servants will he found working faithfully when he comes. Certified. Kay ano daw la, kay ano kaya certified? Ako kaya certified? Kon diri ako certified servant, kay bagan kuan-kuan man la ako. So, diri kaya ako ni Lord maabtan nga faithful? Yana, intindihon naton, what does it mean by being a certified servant? Let's define the word certified. Based on the definition nga ako nabilngan, certified means officially recognized as possessing certain qualifications or meeting certain standards. Mga bugto, kon ha mga ha kalibutan nga pangaplayan, hano, panrabahoan, they are setting standards. May standard para ka mag-qualify han position. How much more ha kingdom of heaven? Right? So, kon may-ada standard nga ginse-set an mga company nganhi ha kalibutan, the Lord also has His standards. Okay. So, kon an certified is possessing certain qualifications, ano kaya an certified servants? Certified servants, adi man. So, when we say certified servant, he is someone who is qualified. Nag-qualify hiya han standard. He met the standard. They are the ones who didn't just receive certificates, but fully understood the vision statement of the company. Asya ito hiya an tawo nga deserve ma-hire. Naiintindihan niya an vision han company nga iya gin-a-applyan. So, ha interview, papakianhan talaga, ano man an imo, ano may-ada ka nga iga-hire ka namon. Kaya congratulations han mga na-hire didi. Han mga na-hire pala. Kasi ibig sabihin, you understand the vision statement of that institution, of that company you've been applying for. So, na-meet mo an standard han company. Ha kingdom han Ginoo, we also need to understand the vision statement. development para kita ma-hire. I tell you, if you don't understand the vision, if you don't carry out the vision, kung diri mo ig-live out an vision, you will not last in that company. Magre-resign ka. Ma-quit ka. Kay makuri. Kay di mo naiintindihan nga an vision ngayan, magwi-win soul. Magme-make disciples. Igwi-win ngayan an akon family. Waray ngayan ako babayaan nga lost. Waray ako pipilion. An vision is to win millions of lives. An siya an vision. An mission, di ba? Tas ikaw, pagkita mo, "Uy, kakuri. Ma-quit na la ako." That's why the Lord wants to certify each one of us. Ano daw la an certified nga servant? Do you want to be a certified servant in God's kingdom? Bagat maluya. Bagan diri gud gusto. Bagan guti la. Nagtitinawa-tawa la hira. Baa, kadelikado hini. Karadako baya tat kuan vision? Ano to nat vision? Hin-o an nakaka-memorize? A community kuno of? Sidaw, sidaw. Ready, set, go! Hala, hi Ate Shang, memorize niya an vision. Palakpakan naton hi Ate Shang. Usa la ito nga patunay nga hi Ate Shang, certified servant. Salute, Ate Shang. I know your efforts, and the Lord will value your efforts. Your labor in the Lord is not in vain. Nakita talaga hi Lord an imo mga effort. Salute dyan, serve. Okay. Now, let's go to the marks of a certified servant. According to my study, an pagiging certified servant dapat daw fat ka. Fat, dapat diri ka magasa. Sige daw, kapti daw it imo kamot kon magasa ka. Praise God an mga fat, certified. Ano man ini yana kay nagfa-fasting kay ta pa gud. Manggagagsa kita hini. Dapat fat ka. Maupay na la, dumugang ako 2 ka kilo. An New Year ngan Pasko, dumugang gud man ako, nag-52 kilos ako. So, fat na ako yana. Balitaw, diri kita dapat. Diri la fat physically. Kay syempre, dapat fat gihap kita para makusog. So, an mga gudti-gudti dida, kaon-kaon na. Tikang-tikangi na pagkuan. Padako. Padako na muscles. Okay. Struggle ini it akon asawa kay gusto niya magpadako muscles. So, maupod hiya nga di mga calisthenics. Kay pirmi ni kada adlaw, ginkikinita gud man niya nga iya braso, kon dako na. Sada niya maging fat. Okay. So, ano an fat? Dapat fat kita liwat spiritually. Sige, what is F in our fat? In our fat? Okay. Okay. To be a certified servant, you must be faithful. Grabe, ano? Faithful. Kakuri. Okay. Jesus is a wise business owner. Wise talaga hi Lord. Kay ano man? Kasi, diri hiya nag-hire hin someone nga diri faithful. Kon may-ada man hi Lord ginbubutang ha pwesto, kon may-ada man hi Lord ginha-hire ha iya kingdom, may-ada man hiya gintatagan hin trabaho, ibig sabihin faithful ito hira. Kasi he is a wise business owner. He will not give his business to someone nga diri faithful, nga diri kaya padakuon o padamuon, ig-multiply an iya business. Kasi the Lord, siring pa ngani han aton preaching last Wednesday, hano? The Lord wants profit. An business dapat may profit. Hi Lord gusto niya profit. Kumusta man an business ni Lord ha imo yana? May profit na ba yan? May profit na ba ito nga business? Bangin kuan la ito, ya, bangin ginlubong mo la ito. Waray profit. Of course, kun gintapuran ka ni Lord, ibig sabihin, the Lord expects profit. Gusto ni Lord, one day maabalik hi Lord para sukton kita or kuhaon an, kitaon kun may-ada gud ba talaga nangyayari han iya gintapod ha aton nga business. Okay. The Lord's business will not prosper unless managed by faithful ones. He wants to see that his business is growing and his kingdom is expanding. That is why he is looking for the faithful ones. So what does it mean by being faithful? So let's define the word faithful. Wait up. Okay. To be faithful means Ano? Ayan, dumaraya. Balita ang pagiging faithful, it means, Ida pa daw sa? Sorry na ako mga editing skills kay nagkakabarbaliktad. Okay, to be faithful means steadfast in affection or allegiance. Steadfast in affection. Pag sumiring ngani kita steadfast in affection, it means it is having a firm and constant desire and appetite for an obligation or duty. Amo ito pagiging faithful. Steadfast ka, ngan may-ada ka steadfast nga affection ngadto han imo obligation, ngadto han imo duty. Grabe an imo appetite, magana pirmi an imo duty. Magana ba an aton duty? Kumusta pag nagdu-duty kita kan Lord? Gingaganahan ba o nahingangaturog? So, an faithful nga tawo, nga servant, may-ada hiya constant desire and appetite for his duty for the Lord. So, amo ito an pagiging faithful. Hira an mga tawo nga may-ada, an mga faithful nga servant, hira an may-ada mga steady commitment. Tungod kay grabe an ira appetite para ha ira service, ha ira duty. An ira commitment steady, diri nagsugad-sugad. Pero masugad naman, mabalintong naman ira commitment, maigbaw, tas maluubos na liwat. Steady ito an ira commitment. Ibig sabihin, pag ig-assign ito hira, tawagon ito hira, tagan ito hira task, go ito hira. Diri ito hira magdidiri-diri. He wants to see, oh, sorry. Steadfast. They possess a steadfast and a firm attitude. May-ada hira firm nga attitude. So, mga palaban ini hira, matapang, firm. They are not backing off in times of testings. So, may mga test ngani, diri hira an tipo nga, bagat, ako rin naman, di na ako mapadayon. Nagtitikakuri. Ata kay nagtitikakuri talaga ini nga aton pangalagad kan Lord, diri ini nagtitikasayon. So, an imo first year, masayon-sayon pa la tiya, level 1. Pagka second year mo kan Lord. Di ba, eskwelahan, pag second year, nagtitikakuri liwat? Kan Lord gihap. Second year ka kan Lord, nagtitikakuri tiya guti. Third year, dida ka na, di ka na mahingaturog gud, maupay kay pipiniraw ka na hiton. Di ba, damo nan aradman pag third year na? Asay pa kon fourth year ka na. Hin-o didi hin fourth year kan Lord? May-ada didi fourth year? Siguro, waray ka na, ay, may nag-alsa. May maisog. Adto didto hi Miss kuan, CIT. Kan Fatima ini hiya cell group. So, fourth year ka na, be. So, damo na imo ginaadman yana. Mga thesis. Pirmi ka na may-ada hini long quiz, mga summative test. Tapos, pirmi ka hini may-ada mga simulation. Oh, may-ada ka na hini dinhi OJT pag fourth year, ti-graduate na kasi. So, dapat an aton attitude is firm. Kita an tipo nga diri na ma-back out kon ig-test kita. They don't step back nor run away from their commitments when things in life are falling apart. So, pag hira ngani testingan han Ginoo, pares kan Job, di ba, gintestingan? Pares hira kan Job, ma-remain talaga hira because they are faithful. They show willingness to remain even in good times or in bad times, in sickness and in health, till death do them part. Ma-remain hira. Baga hit mag-asawa. Diri hira magbabayaay. Umabot man an kakurian. So why Jesus wants us to be faithful? Jesus is looking for faithful ones, for he knew that only the faithful will endure till the end. An mga faithful la an kaya mag-endure han mga test. His mission requires patience. An mission ni Lord, it requires patience, waiting, testing, heartbroken. Dida. Amo ito tay pangangabaton, and it requires patience. And faithful people are patient. Patient talaga. Faithful kita. Amen. Another, what is A in our, in fact? Okay, yes, authentic. When we say authentic, Okay. When we say authentic, means real or bona fide or genuine. So, diri fake, ungod pag authentic. A certified true copy of Jesus Christ. So, pag sinabing authentic, ikaw an certified copy ni Lord. Diri man hi Lord makadi, an original, diri naman makadi ha ubos, di ba? Diri na hiya an ma-take over didi. Diri na hiya an magpipinanmap. Diri na hi Lord an mag-drums dida. Diri na hi Lord an makadi didi ipag-preach. Dapat may dala hiya certified copy nga maghihimo han iya ginhihimo. And that should be us. The certified copy of Jesus Christ. Parehas talaga. Same an image kan Lord. Same an character kan Lord. Same an heart. We should be same kan Lord. Love like Jesus. Serve like Jesus. Cares like Jesus. Willing to endure like Jesus. And willing to die like Jesus for the sake of His glory. Mga bugto, usa ini nga gusto ni Lord, an authentic nga servant. An may-ada authentic nga heart. Usa ni Lord nga issue yana nga kapanahonan, an mga tawo, waray na authentic nga heart. Actually, kaya daw mag-appear han mga tawo nga nagse-serve kan Lord. But the question is, is their heart authentic? Kanina, na-amaze ako han presence nga ginpaabat ni Lord. One thing that He is shouting is He wants our heart. Waray ako mahimo kundi an mag-melt ngan mag-bow down. He wants our heart. Not, actually, service. Check. Okay. But He wants our heart. Authentic heart. Kasi, Maaram kamo, an authentic heart, it serves as the stamp of our service. May service ka, pero kailangan may stamp, documentary stamp, para accepted, credible, permissible an imo service. But without authenticity in your service, diri hiya pleasing ha Ginoo. We must possess the heart and character of Christ in order for us to be a certified servant. So, amo ito nga may-ada hi Lord ginpapadara nga mga test ha imo life. Ayaw pagmarauta nga may-ada ka yana pinagdadaanan nga test. That's how God will transform us. That's how God will transform our character nga magin parehas sa iya. That's how God will transform our heart na magin authentic. We experience trials, pain, brokenness, lacking, and many more. Diri pwede nga mahayahay an life. Or else, diri kita magigin parehas kan Jesus Christ. And we should also suffer the way He suffered. That's by being authentic. Number three, T stands for trustworthy. What does it mean by being trustworthy? Trustworthy means certified servants can be trusted with holy things. Okay. An mga certified la nga servant an natatapuran ni Lord han iya business, han iya work. Because his work is holy. It is a holy job. It is a holy thing. So he cannot trust it to anyone else nga diri authentic, nga diri faithful, nga diri trustworthy. God can only entrust His work ha mga faithful people. Because they remain faithful, kitaon ta an word niyan. Because they remain faithful with few things, God will entrust them with more. So, an mga faithful, an mga authentic people, servants, what is given to them, they are given few things. Because they are faithful, they will be entrusted with more. Kon kikitaon naton an word, nasiring ngada ha verse 46. "It will be good for that servant whose master finds him doing so when he returns. Truly, I tell you, he will put him in charge of all his possessions." Only the certified will be trusted with more. These are the kind of people who do not complain when they are given a task. They just enjoy serving the Lord, and the Lord delights in them and will make them in charge of all his possessions. Kaya nabi-bless ako han mga tawo na grabe an pamuhat ni Lord. They are in charge of many things ha kingdom. Because they are faithful. Because they are authentic. And they can be trusted. While others are resigning, they are given with more responsibilities because God found them worthy of trust. Damo nga mga tawo nabaya talaga ha Ginoo. They thought happiness is not found in Christ. Happiness is found in something else in this world. But they don't know that God will not entrust His things, His business, His work to them, only to those who will remain. These people can be trusted with God's kingdom. Maaram hi Lord han ira kasingkasing. Kon kikitaon na naton passage, God is longing to see people nga kaya niya matapuran han iya trabahoon. Diri hi Lord naabot, kay kadadamo pa han trabahoon ha iya kingdom. Hiring. Pero bagan kulang nag-a-apply. Ako rin man gud an standard. But I am not here to disqualify each one of you. I am here to tell you that God has grace for each one of us. Diri naton kaya i-qualify an aton kalugaringon. No. We cannot qualify ourselves han aton mga certificates. Ginpantagan kami ni Ate Isang hin mga certificate han Music Min gathering, an bonding. Na-amaze kami niya certificate kay for the Larga Award. Padto? Rising Star Award. Rising Star ng Pasko. Kay nakadihira han Christmas. Mas may-ada for Aro-asawa Award. Han mga namag-asawa. Grabe ito nga mga certificate. Didto ko na-feel nga, hala, may award ngay-an an akon pag-asawa. Praise God. Naka-receive akon certificate. So, igpapa-frame ko adto, Sang. Aro-asawa award. Ngan, may-ada liwat mga, ano pa to? Mga award for Gora-Gora Award. For Gorala Award. Hira an mga diri nag-complain kapag gina-assign ni Kuya Jeff. So, amazing, no? May mga certificate kita kan Lord. It just remind us nga diri ni Lord ginva-value niya an aton service. But we are not for that certificate. Diri. We are not qualifying ourselves by gaining those. Paano? Siring pa ni Ate Celine kanina, we need the presence of God. We need to seek His presence. Kaya ngani nakanta kita, "And I am desperate for you." Diri la ito kanta. Ungod iton hiya. It's the gospel. We should be desperate kan Lord. Kasi, I'm lost without you. Kaya dapat desperate kita. Dapat nagigets ta ito nga dapat, gaano ka dapat ka-desperate? Sugad ka dapat ka-desperate kay sugad ka ka-lost kun waray hi Lord. And that will make us qualified servants. When we live only for the Lord, when we're desperate and lost without the Lord. Mga bugto, Jesus is maybe delaying His return for the sake of preparing us all. Okay. The question is not, "San-o an pagbalik han Ginoo?" Diri ito an question. "San-o ba an exact kasi para prepared ako? Lord, sumati kasi ako, ig-reveal ha akon. San-o ka maabot?" Pwede ito. Nayakan ni Lord ha iya word, "No one knows except the Father." Even hiya, gin-exempt niya an iya kalugaringon, bisan hiya diri hiya maaram san-o an exact time. Diri ba talaga hi Lord maaram? Of course, He is God, maaram hiya. Pero bagat ginkuan niya nga diri mag-mind. Bagat iya ito will nga diri admon, diri alamon kun san-o. But He will know. He is God. Pero gin-exempt niya an iya kalugaringon nga pati hiya, diri hiya maaram han exact time. That's not the right question to ask. The right question is, will He find us faithful when He comes? Maaabtan kaya kita ni Lord nga faithful, nga namumuhat, nga authentic, nga ginpapadako an iya kingdom? So this is why We need to be fat. Praise God han mga buyay. Praise God. Diri ngay-an ini hiya malain. Appreciate it. That's fat. Balitaw gusto han Ginoo maging faithful kita. Maging authentic, ngan maging trustworthy. Kun kikitaon naton an aton passage, dadamo dida an verse nga about hiya han longing ni Lord nga bagan waray man faithful. If you are going to read Matthew 22:23, may-ada didto word ni Lord nga nasiring hiya nga, karadamo. Karadamo han diri nagki-care ha iba, han salvation. Dadamo didto an parable na iya ginkadto, o iya gin-present, nga nagpapahiwatig nga there are servants nga waray pagtagad han ginhadian han Ginoo. That every time He will send prophets, preachers, they will kill them. Even the one and only begotten Son. I believe that this is the right time to meditate, to contemplate, to surrender, and to ask the Lord, "God, bag-oha an akon kasingkasing. Butangi an akon kasingkasing hin appetite for your service." Mga bugto, the Lord is coming so soon. I pray that He may find us faithfully doing His work. Amo la ito, mga bugto, to God be the glory.